Бу кэпсээни миэхэ урут таайым кэпсээбитэ. Кини тоҕоһону сыллар ортолоругар Россия центральнай областарыгар мас таһан дьиэ кэргэнин хааччыйаары подработкалар эбит. Ыарахан кэмнэр буолан үлэ көһүннэ даҕаны оннор сүүрэр эбит. Ороххо түүннэри да сылдьар эбит. Ол курдук биир күн түүннэри үлэлээн, хойут бүтэн дьиэтигэр дэриэбинэҕэ быһалыы диэн ойуур быыһынан айаннаан испит. Бу күн күнү быһа үлэлээбит киһи сылайан, хараҕа симиллэн ылар эбит. Арай хараҥа уолга эмискэ туох эрэ баар буола түспүтүгэр үнтү көтө сыһыан туормаһын баттыы оҕуспут. Туормаһын төрдүгэр дылы баттаан, массыынатын умуллара сыһан нэһиилэ тохтообут. Көрдөҕүнэ суолга кыыс турар эбит. Таҥаһа өттүмүллүбүт, кирдээх көрүннээх эбит. Тугу гына сылдьарый манна? Деревини мантан 10 километр ыраах. Таайым этэ тардан кэтэһэн олорбут. Онтон өйдөнө түһэн баран, кыыһы хайдах манна хаалларыахпыный, аны эһэ бөрө тутан сиэ, диэн куттана санаан сигналлаан кыыһы ыҥырбыт. Чугас дэриэбинэҕэ илдьэргэ холоммут. Ону баара кыыспыт олус кыраһыабай муш маҕан көрүннээх эбит. Кыыһа олох хаҥырбат, хараҕын симэн олорор. Таайым туох буолбутун ыйыта сатыыр даҕаны эппиэт суох эбит. Таайым олоро түһэн баран айыҥҥа арыый сэргэхчийээри ырыа холбоору сөбүлүүр кассетатын хостообут. Уонна ырыа холбоору алҕас кассетатын түһэрин кээспитэ, оруобуна кыыс атаҕар баран түспүт эбит. Ылаары кыыс атаҕын диэки чохчойбута, амырыын сыт саба биэрбит. Киттийбит кыыл түүтүн сытын курдук эбит. Таайым өйдөбөккө олордоҕуна, хараҕа хараҥаҕа арыый үөрмүтүн кэннэ көрбүтэ, кыыс киһилии атаҕын оннугар кибис кирдээх сүөһү туйаҕа эбит. Бириэмэтэ тохтоон хаалбыт, көлөһүнэ сүүрэн барбыт. Саҥа толох тахсыбат буолуор диэри куттаммыт. Аттыгар олорор дьикти попутчик таайым куттаммытын билбит курдук олорбут. Дьэ, ону таайым санаатын хомунан, куттаммытын ааһырдан, кыыһы хаҥас инники көлүөһэм хайдах эрэ буолла диэн өҥөйөн бэрэбиэркэлээн көрөрө диэн көрдөспүт. Кыыс түннүгү арыйан көрө сатыы олордоҕуна, таайым тэбэн түһэрэн массыынаттан күрэппит уонна ааны хатыы охсубут. Ынырык баҕайы хаһыы иһиллибит. Күтүр массыына кытта тэҥҥэ сүүрсэн, аан дэлби тоҥсуйан охсуулуур эбит. Таайым гааһын төрдүгэр дылы баттаан, массыыната төһө кыахтааҕын сүүрдүбүт. Сиэркилэнэн көрбүтэ били күтүрэ тэҥҥэ сүүрсэн, ойууру барытын бэйэтин аҥатынан баайан, уп-уһун илиитинэн далбаата испит. Күтүр дэриэбинэҕэ дылы сырсан тиийэ истэҕэ, ыт үрэрин истэн, хараҥаҕа ойуурга симирис гынан хаалбыт. Сарсыҥҥы күнүгэр таайым дьонун кытта бу дойдуттан көһөн куотан барбыттара. Манна хаһан да төннүбэппин диэн тылын биэрбитэ. Туох күтэрэ сылдьыбытын ким да билбэт эбит. Онтон били сатаабыт киһи сураҕа суох сүтэн хаалар эбит. Бу кэпсээни мин билэр киһим Алиса аатыттан кэпсиэм. Мин оҕо курдук дьүөгэлэрбин кытта оонньуурум, оскуолаҕа үөрэнэр этим. Дьонум миигин таптыыллар, барыта үчүгэй этэ. Онтон кини баар буолбута. Алиса бастакытын кинини пааркаҕа көрбүтүм диэн кэпсиирэ. Дьүөгэлэрин кытта оонньуу сылдьан эмискэ бу оҕонньорго хараҕа түспүтэ. Кини ыраах турар этэ, ол эрэн кинини көрөн турара биллэр этэ. Дьүөгэлэрбэр кэпсээбитим күҥҥэ оҕустарбыккын быһалаах диэн күлэн кэбиспиттэрэ. Кини сүтэн хаалбыта. Бириэмэ баран иһэр, оҕонньор уулуссаҕа көстөр буолбута. Миигин улахан баҕайы саһархай харахтарынан көрөн турар буолааччы. Күнтэн күн кини чугаһаатар чугаһаан испитэ. Онтон ылтаан Алиса куттанара элбээн испитэ. Онтон Алисаны бары-барытыгар уоран сырса сылдьар буолбута. Доҕотторо уонна төрөппүттэрэ олох оҕонньору көрбөттөр эбит. Элбэх киинэ көрөҥҥүн омуннараҕын дииллэрэ. Кыра оҕо курдук айан кэпсиигин дииллэрэ. Ол эрээри кини оскуолаҕа кытары көстөр буолбута. Бүтэһик паартаҕа одуулаан олорор буолар. Алиса онтон ылтаан олох ынньамат барыттан куттана сылдьар буолбута. Поездынан баран истэххэ кытары баара, чугаһаатар чугаһаан иһэр. Онтон нэдиэлэн нараат түгэр Алиса күтүрү дьиэтигэр көрбүт. Потолок үрдүгэр олорор, уппуһун кирдээх бытыктаах, быччарбыт саһархай харахтарын симиллибэккэ эрэ Алисаны көрөрө. Дьээбэлээбит курдук ырбайан олорор. Алиса төбөбүнэн ыалдьан эрэбин быһылаах дии санаабыт, сатаан утуйбат мөлтөөн испит. Онтон кини өссө улаатан кутталлаах буолан испитэ. Дьоно оҕобут олох буоруйда, ахсын уже балыыһаҕа илдьиэхпит диэн түмүккэ кэлбиттэр. Ол киэһэ утуйан иэрдэхпинэ, ийэм сыллаан ууран сымнаҕас түүлэри баҕаран, ааны сабан тахсыбытын кэннэ Алиса өйүн сүтэрбит, балыыһаҕа уһуктубут. Туох буолбутун олох өйдөөбөт, хараҕын аспыта, дьоно ытыы тураллар эбит. Туох эрэ куһаҕан буолбутун билбит курдук. Алиса куһаҕан буолаары гыммытын билбитэ. Рак диагноһын туруорбуттар эбит. Ыарыы хойдон иһэр эбит. Били оҕонньор чугаһаан иһэрин курдук. Өр буолбакка эмтэнэн барбыттар. Ыйааспытын кэннэ быраас үчүгэй хонунан үөрдүбүт. Рак ыарыы хотторон испит. Сыл аҥаара ааспытын кэннэ били оҕонньор көстөрө аҕыйаан олохто көстүбэт буолбут. Мин эһээм эдэр сааһыгар бултуурун олус сөбүлүүр этэ. Оннук биирдэ бултуу сылдьан биир случайга түбэһэн турардаах. Тугу өйдүүрбүнэн кэпсээн көрүөм. Сайын этэ. Эһээм хара тыаҕа бултуу барда. Эй, манан билэр суоллаа этим барда. Манан бары халлаа дьэ. Бу сирдэри биэс тарбах курдук билэр буолан, ыраах соҕус барга санаммыт. Хайалаах, булчут дьон сылдьыбат сиригэр. Баран иһэн көрдөҕүнэ, саҥа тостубут мас элбэҕиттэн сөҕө санаабыт. Өссө хайа эрэ кыыл түүтүн булбут уонна атах суолун. Бастаан үөрэ санаабыт, кырдьаҕас суолугар таҕыстым диэн. Ол эрээри кырдьаҕас атаҕын уола инник буотаҕа биллэр этэ. Халлаан киһэрэн испит. Хонор сир оҥосто охсуохха наада. Эһээм улахан харыйа мас анныгар оҥосторго санаммыт. Уот оттон, ыһыгын сылытан, аһыы олордоҕуна, ойуур быыһыгар мас тостор тыаһа иһиллибит. Ким эрэ эбэтэр туох эрэ кини тула эргийэ сылдьара биллэр этэ. Уоттан куттанан чугаһаабат курдуга. Эһээм утуйар уута көппүт, туох эрэ син биир хаама сылдьыбыт. Уоту түүнү быһа умуллубатын гына эбэ олорбут. Күн тахсыытын кэннэ эһээм хайаттан чугас үүтээҥҥэ барга соруммут. Хата онно хатанан олордохпо ити кыыл баҕар тэйиэ диэн олорго соруммут. Үүтээн эргэ баҕайы эбит. Элбэх булчут таарыйан ааспыт сирэ. Мин эһээм мин хос эһээбин кытта Кыра эрдэҕинэ да сылдьыбыттар эбит. Эһээм халлаан хараҥарыар диэри хаампыт. Ол хааман истэҕэ ким эрэ кэнниттэн сырсан иһэр курдуга. Кэнниттэн ааны хатанан, оһох оттон иһигин тэринэн аһаабыт. Тото-хана аһаан баран түргэн үлүгэрдик утуйбут. Арай түүн туох эрэ тыаһыттан уһуктубут. Ким эрэ аанын тардыалыыр эбит. Хатаан бөҕө буолан дууп мас. Ол иһин өр соҕус буолан баран күтүр аантан тэйбит. Эһээм саатын ылбыт, чүмэчи маппыт. Туох да көстүбэт. Арай ыарахан атах хаамар тыаһа эрэ. Түннүк аттынан ким эрэ ааспыт. Саатынан түннүгү кыҥаан олорон көрө олорбут хара тыаны. Саа тыа тыаһаабыт, барыта сырдыы түспүт. Эһээм успейдаан күтүрү көрөн өйдөөн хаалбыт. Ыппытын кэннэ ыарыы хаһыыта иһиллибит. Эһээм күтүр өлөн эрэр, ситэрэ дьаһайан кэбиһиэх. Үүтээнтэн тахса охсубут, саалаах уонна аҕыйах ботуруону кэннигэр укта сылдьар. Онтон көрдөҕүнэ тыа быыһыгар улахан баҕайы күтүр куотан эрэр эбит. Сырса турбут. Эһээм бэйэтэ эмиэ кыллыйан өссө ыппыт. Өссө ыппыт. Өссө ыппыт. Булчуттар саа тыаһын истэннэр ким эрэ иэдээҥҥэ түбэспит быһыылаах диэн саа тыаһыгар барбыттар. Ыттаах буоланнар эһээбин быыһаабыттар. Ыт үрэриттэн күтүрбүт куотан хаалбыт. Эһээбин өйө суох сытарын булбуттар. Кэлин кэпсиир этэ. Биэстэ табын, биэстэ же табабын. Син бир охтубат этэ. Мин куоракка үлэ булан, көһөн кэлбитим. Уонна хаамы чэпчэки сыанаҕа куорат кытыытыгар дьиэ булбутум. Киэһэ дьиэбэр кэлэн өр буолбакка утуйарда сыппытым. Сылайаммын тыгы да гыныахпын баҕарбатаҕым. Арай түүн ортото үөһэ этээскэ ким эрэ ыараханнык үктэнэн хаамарын истибитим. Тулуйа сатаан, сыттыкпынан төбөбүн баттаан баран утуйан хаалбытым. Сарсын буолан баран, эмиэ оннук хатыламмыта. Сарсыарда тахса сылдьыга соруммутум. Түүннэри тыаһаан бүттүн диэри. Кэпсэттэххэ сатанай. Тахсаммын ааны тоҥсуйдум. Ааны боростуой баҕайы эмээхсин арыйбыта. Уонна чэйдии ыҥырда. Мин хайда эрэ суобаһым оонньоото. Дьиҥэ, айдаарса этиһэ тахсан испитим дии. Эмээхсин чай кутан биэрдэ, бублик бэристэ. Кэпсэтэ олорон мин аҕас харан хааллым. Атаан дьонноххо олордум. Эмээхсиним тугу да гыммакка хамсаабакка турда. Мин нэһиилэ тыын ыллым. Подъездка тахсаммын дьэ санаатым. Түүн тыаһаама диэн эппэтэхпин. Сөбүүн тыаһаабат ини. Түүн үс чааска эмиэ хатыланна. Мин кыыра түһэн баран эмиэ таҕыстым. Хайда уу дэмэххиний? Өр тоҥсуйа сатаатым да ким да арыйбата. Ол эрээри аттыгар олорор сосед арыйбыта. Да туу түүннэри тыаһыгын да, дьону аймаан. Аа, то бу мин квартиралар олоробун. Ону бу соседка түүннэри тыаһаан утуппат де. Хаам да хаам, тирэккэ тыһатар. Эн иирдин да, ити дьиэх иччи тохтубут аратта дии. Хаайка таҕыс ыланнара тугу бараахтаабыта дии. Сурах иһиттэххэ чэй иһэ олорон сушкатыгар харан өлбүт дииллэрэ. Буолар да эбит ийэ. Ким да олорбот оччоҕо. Ото мин хайа эрэ эмээхсини кытта сирдээбитим дии. Чэ, мин бардым. Сырыы аайы инник. Саҥа олохтоох оҕурсу кэпсээн. Хадда өр буолбуттар ээ. Мин таһырдьа сүүрдүм. Уум көтөн хаалла. Ити кэннэ да дьиэбэ төннүбэтэх киһи. Кырдьык ити квартира уот суох этэ. Түннүгэр эргэ баҕайы. Уонна ким да харайбата биллэр этэ. Арай мин туохха эрэ аралдьыйан ыллым уонна түннүгү көрдүм. Дьэ кини турар этэ. Ылдьаммыт чааскытын кытта. Мин аатым Олег, үлэ көрдөөбүтүм ыраатта. Армияттан саҥа кэлэн хаччы өлөрбүт киһи диэн любой үлэни ылынарга сылдьыбытым. Хаһыакка ааҕаммын остуорас үлэтин булбутум. Эргэ оһоҕос оскуола. Ол эрээри үчүгэй ремоннаах этэ. Бара сылдьыбытым, ылабыт диэн сразу эппиттэрэ. Баҕар армия сылдьыбытым иһин буолуо. Хамнаһа үрдүк этэ. Хайда эрэ остуорас хамнаһар майгыннаабат. Бастаан дьиктиргии санаабытым. Директор кырдьык инник хамнас диирэ. Оттон токкуйду түһэн баран сөбүлэспитим. Доҕор, үчүгэйдик үллэһэбит. Мин эбээһинэспэр сотору-сотору оскуоланы кэлиэхтээҕим. Иһирдьэ. Таһы барытын. Үлэбэр ол дьэ күн тахсыбытым. Таах сыппат буоллаҕым дии дьиэбэр. Бастакы же күммэр дьикти саҕаланан киирэн барбыта. Бастакы этээскэ сылдьаммын, ким эрэ үөһээ этээскэ сүүрэрин истэрим. Көрүдүөр уһун баҕайы буолан, олох чок истэр этим сүүрэрин. Кылааһы барытын кэриэбин, ити күлүгээни тутаарыбын. Ол эрээри көстүбэтэҕэ. Камера эмиэ тугу да көрдөрбөт этэ. Сарсыҥҥы күнүгэр оннук же хатыламмыта. Ол күн мин ким эрэ ытыырын истибитим. Дьахтар ытыыра. Үөһээ этээскэ, эбэтэр өссө үөһээ. Фонарикпын тутаммын үөһээ тахсыбытым. Ытыыра тохтообот этэ. Эй, ким барый? Үһүс күммэр аны уотум барыта арахсан хаалла. Автоматтаатаҕа дуу, баран бэрэбиэркэлиэххэ наада. Ити кэннэ онно олох барыахпын баҕарбатаҕым. Эрээри уот оһох олорбот буоллаҕым. Дубинкалаах фонарикпын тутаммын электрощит диэки хаамтым. Аны чугаһаан истэхпэ, аан нөҥүө ким эрэ турар курдуга. Мин бытааннык аа-дьуо арыйаммын көрдүм. Аллараа эмиэ ким эрэ турар курдуга. Щиток чугас этэ, үктэл таһар турара. Түргэн оҕустук көрөммүн, барыта үчүгэй холбонон турар. Мин куотаммын остуорас хоһугар сүрдүм. Түүнү быһа сырда буолар диэри олордум. Ким эбэтэр туох түүннэри сылдьарын олох билиэхпин баҕарбатаҕым. Урайыммын тоҕо үрдүк хамнастааҕын билбитим. Сураҕа иһиттэххэ, остуорастар бары уһаабаттар эбит. Мин кыра сылдьан наар дэриэбинэҕэ эбээбэр сайылыы кэлэр этим. Онно дэриэбинэ түгэҕэр эргэ баҕайы сууллара турар иччитэх дьиэ баар этэ. Мин эбээбиттэн тоҕо ити дьиэҕэ олорботторун, тоҕо көтөрүн саҥа дьиэ туппуттарын ыйыталаһарым. Дьэ эбээм кэпсииринэн ити дьиэ туһунан куһаҕан кутталлаах сурахтар бааллар. Ити дьиэҕэ урут мин эбээм кыраһырдаҕына дьоннор олоро сылдьыбыттар где-то чудуна сыллар саҕаланыыта. Ол эрэн боростуой дьон олорботох эбит. Онно кырдьаҕас Огдообо эмээхсин олорбут. Дэриэбинэҕэ кинини абааһы дьахтар, нууччалыы эттэххэ ведьма диэн ааттыыллар эбит. Мин эбээм ону олус итэҕэйээхтиир этэ. Ардыгар эмээхсини сарсыарда сылдьарын көрөллөр үһү, төттөрү маара хаамарын. Онтон түүн улахан баҕайы сибиинньэни таһаарар сурахтаах. Ол сибиинньэ түүн тиэргэнигэр тугу эрэ сиирин курдук улахан баҕайытык тыас тыаһарын дэриэбинэ барыта истэрэ. Бары ырааҕынан сылдьаллар эбит. Сарсыарда эмээхсин сибиинньэни дьиэтигэр киллэрэр дуо? Сүтэн хаалар эбит сибиинньэ. Уонна бэйэтэ тугу эрэ сибигинийэ-сибигинийэ сылдьара буолар. Дэриэбинэ уолтарыттан биир күлүгээн соҕус уол түүн баран сибиинньэни дьээбэлэргэ сараммыт. Уол соҕотох барбыт сурахтааҕа. Ким да билбэт тугу гыммытын, тугу дьаабыламмыта буоллар. Хайдах-хайдаҕый? Сураҕа хоохуйбута. Араах сурах тарҕаммыта. Эмээхсин уолу өлөрөн баран сибиинньэтигэр аһаппыта буолуо. Эбэтэр тыаҕа көмөн кэбиспитэ дуу. Саамай кутталлааҕа диэн дэриэбинэ дьоно биир түбэлтэҕэ итэҕэйэр. Эмээхсин бэйэтэ сибиинньэ буолан кубулуйан Соторутааҕыта эргэ квартираҕа көспүтүм. Эбэм кэннэ хаалбыт дьиэ. Хоһум улахан, киэҥ, олус хомуллаҕас. Түннүк таһыгар улахан орон турара. Орон таһыгар кыра остуол, үрдүгэр светильник, онтон түгэх муннукка эргии баҕайы ыскаап турар. Көһөн бүтэн, сылайан, сразу утуйардыы сыттым. Арай түүн ортото туох эрэ тыаһыттан уһуктан кэллим. Ыскаап иһигэр тыаһыыр быһыылаах. Атын өттүгэр хайыһан салгыы утуйан истэхпэ, эмиэ туох эрэ тоҥсуйар, өссө хачыгырыыр. Ороммуттан туран, хабыс хараҥаҕа ыскаап диэки көрө сатыыбын. Тоҕо эрэ куттамматым. Утуйан тура иликпиттэн быһыылаах. Туох да көстүбэт этэ. Уоту холбоотум. Чугаһаан көрбүтүм ыскаап аана кыратык аһыллан турар этэ. Мин саппытым. Улахаҥҥа уурбакка утуйан хааллым. Түүн үс чааска эмиэ иһиттим. Ыскаап аана аһыллар. Көрбүтүм, аана эмиэ аһыллыбыт. Хараҕым хараҥаҕа үөрэммитин кэннэ көрбүтүм, туох эрэ көстөн ылла ыскаапка. Мах-маҕан илии курдук. Суорҕаммынан саптан баран кэтэһэн сыттым. Сүрэҕим айахпынан тахса сыыста. Ыскааптан кып-кыра киһи өҥөйдө. Төбөтө улахан эстистэр улааппытын. Ол бириэмэ хайдах сүрэҕим тохтобутаҕын билигин сөҕөбүн. Күтүр ороммор чугаһаата, ынырык баҕайытык кырбайар, миигин көрө-көрө. Дьэ онтон төттөрү барда. Аныгыс күҥҥэ ыскааба атыыга таһаардым. Босхо да биэриэм этэ. Ыскаап боростуой буотах эбит. Антикварный. Дьон сразу ылла. Аныгыс түүн эмиэ иһиттим тыаһы. Ол сиргэ. Бу кэпсээни мин доҕорум кэпсээбитэ. Итэҕэйэргитин итэҕэйбэххитин бэйэҕит билэҕит. Андрей биһи кыра куораппытыгар таксистыыр этэ. Сарсыардаттан киэһээҥҥэ дылы солото суох. Хаһан да хойут түүн бүтээччи суох эрээри, бу ырыыга хойутаабыта. Түүн 12 буолан эрэр арай баран истэҕинэ уһун уҥуохтаах киһи турарын көрөн куоракка дылы быраҕан биэриэххэ буо диэбит. Киһитэ уһун баҕайы плащтаах, тэлээппэлээх эбит. Здорово, быраҕан биэрэбин да, ханна быраҕан? Истэр дуоҕут. Киһитэ туох да диэбэккэ төҥкөйөн түннүгү өҥөйбүт. Эрэппэт улахан баҕайы сирэйэ көстүбэт. Кирэҕит туохту? Андрей кэтэһэ сатаан баран бараар турдаҕына, киһитэ кэнникээҥҥэ ааны арыйан олорунан кэбиспит. Андрей өйдөөбөтөх хайдах киирбитин. Ааным хатанан турар этэ дии. Куттана-куттана ыйыппыт. Ханна быраҕатый? Дьикти аргыһа иннин диэки ыйан кэбиспит. Бары турбуттар. Андрей өйдөөбөтөх туох наадатын, ханна барарын. Андрей суолун көрөр, онтон сиркилини. Аргыһа олорор эбит. Дьикти баайыта кырбайыр-байа. Сотору буолан баран Андрей умнан баран суолу эрэ көрөр. Онтон эмискэ сиэркилэни көрбүтэ, кэннигэр ким да суох эбит. Андрей уһуктан кэлбит. Тириппит аҕай. Ону баара Андрей бүтэһик заказ кэннэ утуйан хаалбыт эбит. Төбөтө ыалдьар, ылайбыт аҕай. Дьиэбэр барыахпын наада, хойутаатым. Айаннаан истэҕинэ сотору буолан баран көрбүтэ эмиэ били дьикти аргыһа турар эбит. Түүлэ илэ тахсыбыт курдук. Били дьикти аргыһа эбит. Андрей гааһын төрдүгэр дылыбаттаан бара турбут. Олус хойут этэ. Ол эрэн уол олох утуйбакка сыппыта. Чаһыы түүн үс чааһа көрдөрөр. Уол таптыыр кыыһын астына көрөр. Кыыс утуйбута ырааппыт бо. Сыллаан ылан баран хоһуттан тахсыбыт. Вино хостообут. Саатар бу көмөлөһүө этэ бу диэн. Бастакы бакаал кэннэ уол хаартыскалары көрөр, ыскаап таһыгар ыйанан тураллар эбит. Хаартыскаларга барыта кыыһын кытта. Үөрэ санаабыт, инник кыраһыбай кыыс миэхэ түбэспит диэн. Кыыс мэлдьи көмөлөһөр, өйдүүр, өйүүр эбит. Бу ыарахан кэмнэргэ бүтэһик сыллар уол балтын аҕатын уонна ийэтин сүтэрбит. Онно кыыс ыраах тэйбэккэ, мэлдьи чугас сылдьыбыт. Дьоно тыыннаах эрдэхтэрин саныы, уол харайга тахсан, урукку хаартыскалары көрөргө санаммыт. Лаампата оһоҕо харай буолан, уол ситиилник туппут. Улахан дьааһыгы ылан, хаартыскалары ылбыт. Бу хаартыскаҕа олох кыра эрдэҕинэ гармошкалаах турар. Манна ийэтин кытта, онтон манна доҕорун кытта. Оттубутуй? Хаартыскаларга киниттэн уонна дьонуттан ураты атын киһи баарын өйдөөн көрбүт. Кыыс эбит. Ха, бэрэ. Знакомый баҕайы дии. Мааппа? Эс хатыннык буолар. Майкынныыр аҕай дии. Майгынныыр, майгынныыр. Манна эмиэ кини турар эбит. Хаданык буолар. Ол сылларга кини эмиэ 12 эрэ аастаах этэ. Уонна сирэйэ тоҕо инникий? Мин мэлдьи эн аттыгар баар этим. Эн дьонун мэһэйдиэ эрэ этилэр. Эн миэнэ буолаҕын. Миэнэ. Миэнэ!